Nyob zoo peb ib tsoom saib txhua leej txhua tus sawv daws na, zoo siab hnub no peb mus nrog cov kwv tij phooj ywg mus luaj teb na, peb mus luaj teb los txog peb los noj mov ua ke ntawm no na, zaum no tab tom 12 teev tav su na, lom zem tshaj plaws. Tej zaub mov hnub no peb noj zoo xws li tej nej pom no ntag na, ntxim qab kawg nkaus li. Tam sim no tab tom sab mas tab tom nqhis na. Zaum no kuv tsom rau nej saib na, peb muaj coob kawg nkaus li na, ib rooj ob rooj los rau rooj no na. Rooj thib ob na, tshaj plaws rooj peb, rooj plaub. Hnub no peb 42 tus no na. Tim no yog rooj tsib, rooj tsib yog rooj no na, noj lom zem kawg nkaus na. Peb tab tom noj, cov no lawv twb a mees lawm na, lawv twb noj, noj lawm. Puas qab? Tsis siab los? Yam li mas ib ntsis yuav tswg me ntsis nyiaj na. Hnub no peb tuaj nrog kwv tij cov yawg laus mus luaj teb na, mas peb tuaj noj mov tom Nyab Laj mas ib tug mas cuag li noj 70 los 80 txheeb sub no. Rooj tsib rooj ko, tus no tus poj Nyab Laj ua zaub mov na, no yog tus rooj thib rau na, qab thiab lom zem tshaj plaws li. Nqaij ntau kawg tab lawv tsis noj nqaij li, lawv noj cov zaub kiag xwb li. Tus yawm tid tais kiag taub ntses ntag lauj. Yog twg? Nej tsis tau taub hau yog? Taub hau nyob kiag no thiab ntag na. Qab tshaj plaws na. Qab tshaj plaws tab sis cov mov tsis tshua siav no. No na, qab thiab lom zem tshaj plaws na. Thov caw peb ib tsoom phooj ywg nrog saib na, hnub no yog peb yog kwv tij phooj ywg yawm yij yawm dab, txiv hlob txiv ntxawm yawg laus yawm yij, peb nyob rau Nyab Laj teb yav qab teb na, peb lub zos, lub xeev yog xeev Dab Noog na, peb lub zos yog zos ob Thuam Hais na. Peb a mees tag nrho lawm na, zaum no mas tab tom noj ntag lauj. Tab tom noj, noj lom zem qab npaum nkaus nej pom no na, tej zaub mov tej nqaij no mas qab kawg nkaus li lauj. No yog kuv tus tij laug ntag na, yog tab tom noj kiag qhov nqaij ua ntej ntag na. Qab npaum nkaus nej pom no kuv kuj nqhis thiab ces kuv mus noj na, saib li no xwb tsam ib ntsis lawv muab noj tas thiab ces kuv yuav mus noj lawm, muaj sij hawm li niaj lwm zaug kuv mam tsom peb saib ntxiv na.